Hola, mis niños. Buenos días, mis queridos padres de familia y mis preciosos niños y niñas. Espero que se encuentren muy bien de salud. Recuerda comunicar el estado de salud de tus familiares. Bartolito es un gallo que vivía muy feliz. Cuando el sol salía, Bartolito cantaba así. ¡Mu! No, Bartolito, esta es la vaca. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz y cuando salía el sol, Bartolito cantaba así. Miau, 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 miau. No, Bartolito, ese es el gato. Bartolito es un gallo que cantaba muy feliz y cuando salía el sol, Bartolito cantaba así. ¡Guau, guau! ¡Guau, guau! ¡Guau, guau! No, Bartolito, ese es el perro. Bartolito era un gallo que cantaba muy feliz y cuando aparecía el sol, Bartolito cantaba así. ¡Kikiriki! ¡Kikiriki! Sí, Bartolito, este es el gallo. El juego de hoy es los sonidos de los animales. Este juego favorece el desarrollo del lenguaje y discriminación auditiva de los niños. Los materiales que utilizaremos hoy día es imágenes de animales que tengas en casa, preferible los animalitos más conocidos por los niños, como el perro, la vaca, el gato, el gallo. Primeramente vamos a presentarle cada uno de los animalitos al niño. Este es el perro. ¿Y cómo hace el perro? ¡Guau, guau! Este es la vaca y la vaca hace mu. Este es el gato y el gato hace miau, miau. Este es el gallo y el gallo hace kikiriki. Luego ahora vamos a pedir al niño que vaya cogiendo cualquiera de una de las imágenes y le vamos a preguntar qué animalito es este. Este es, él tiene que responder, este es el perro. ¿Y cómo hace el perro? ¡Guau, guau! ¿Y qué animalito es este, mis niños? ¿Qué animalito es este? Este es la vaca. ¿Y cómo hace la vaca? ¡Mu! ¿Y qué animalito es este, mis amores? ¡El gato! ¿Y cómo hace el gato? ¡Miau, miau! Y tenemos el gallo. ¿Y cómo hace el gallo, mis niños preciosos? ¡Kikiriki! Como recomendación, cuida el aspecto y la presentación de los alimentos. Si dispones de recipientes divertidos para los niños, úsalos. Para el desayuno o el almuerzo, así resultará más atractivo. Chao, mis niños, cuídense.